My people, wetin come dey happen? Wetin come dey play? Wetin come dey shele? Because gist monger no dey understand. Hey, Mr. Proud Polygamist come talk say, "No, I want to give you guys another shock. I want to shock you people. I want to give you people something to talk about." Oh, na him come show us say, hey, himself wey be Yul Edochie don go comot all the remaining pictures. Una dey hear me so? He go remove all of them from his Instagram page. This one, e come be zero post, like nothing. E come be like say this man, he wan start afresh. Yes, remember initially, he come take out all the whole pictures and photos, everything, you know, he come do this year, including the past ones where he come talk about Judy Austin. Yes, he come remove everything from his page. Guys, oh, it was not even up to 2 hours, if I am not mistaken. This man come come back again, come remove everything. In fact, he cleared everything. Hey, kí ló dé? Wetin come dey play? Wetin come dey happen? This one, e follow shock me, oh, because I no understand. Like, please, who is going to explain this thing to me? I have been seeing so many comments people were making. They were saying, "Oh, this man, na trick." So say make nobody come fall inside this particular tricks. Say Yul Edochie know wetin him dey do. Say they will not fall. Because this man, he wan come back. True, true, yes. He wan come back finally, and he wan use style come come back, maybe out of pity, out of this, out of that, make people no even come use their bad mouth to come finish him. My people, so many hot takes here and there. Please, I wan ask, wetin be the motive? Wetin be the reason? Like, wetin come happen? Because me, I don't understand. Is it that Yul Edochie wan turn to the person wey we know am before, like say he no wan be proud polygamist again, say he wan start afresh, he wan come do things wey go even please May Edochie? Or is he trying to take away his family life out of social media, say he wan start on a clean note? Or he no want to do anything again with Judy Austin, say make Judy Austin pack her bag dey go her papa house? Abeg o, make una just make gist monger understand, because this matter e long. As we dey in this month of April, una know say this month na im make am 1 year say this issue of Yul Edochie come dey trend. Yes, this month na the month by this time last year wey all these gbas gbos come start o. Yes, and this man come bring another shocker just to make it a year old. Yes, so no be small thing. If you understand better, abeg o, make you put me through, because this matter e choke. My people, e choke o, because we dey talk about how he went out of his way to go and remove all the pictures, everything about Judy Austin. This time around, he come talk say, "Make I give una another thing wey una go use talk o." He go remove all the remaining things, clear all the pictures and photos of everybody wey come dey im page o, say make my page come dey empty, make I start on a clean note. And my question be say, this man don lose im pikin, na im come borrow himself sense, like person don die, and he come talk say, "I wan get sense now." Like, make it to make sense to gist monger. I am just floating on the water. I no know wetin I go believe again. But my own be say, if I see aproko, I go bring am here. We go dissect am. Yes, talk about it as we please, okay? Another important thing wey I wan yarn be say, make May Edochie just come out of this whole thing stronger, because this woman just, her matter dey give me, you know, kind of huge concern. Say this woman, she don see shege, she don see all the things wey she don see for this life. Make she come out from this stronger. And I know say people wey come dey support this woman, people wey come genuinely love her, they will never ever let her down. They will never ever make her to lose her own faith and value. Yes, so because I know say people wey come love May Edochie, they sincerely love her from the depth of their heart. Abeg o, my people, just chook your mouth inside this matter because e choke. My name remains Gist Monger. The only thing wey I dey beg be say make you subscribe to my YouTube channel, turn on the post notification for more update on this channel. And after watching my video, ẹ jọ̀ọ́, I dey beg, share am, okay? Recommend my channel to your friends and loved ones. Tell them say na here e dey happen because we dey give ogbonge better gist 24/7 as e dey hot. I will see you guys on the next one. Take care and bye bye.